Γεια σας. Το όνομα μου είναι Νίκος Σαλάρου. Γεννήθηκα στην Λιόν από πατέρα Κύπριο Στέλιο Σαλάρου και η μητέρα μου ήταν από τη Μικρασία και Μέρη. Έχω ακόμα οικογένεια στην Κύπρο. Πρώτα εξαδέλφια, τους ανταμώσαμε για τις διακοπές. Η μητέρα μου, ma grand-mère maternelle, Anastasia Koukoulis, il reste encore des Koukoulis à Mytilène, s'est mariée avec mon grand-père, Yann Korios, ont vécu à Smyrne, jusqu'à la défaite de 1923. Mon grand-père, devant la menace qui menaçait sa famille, a loué un petit bateau pour pouvoir les sauver et les emmener à Mytilène, qui est une île qui je crois, est en face, non, maison, pour une indique à propos de Mytilène. Πριν ο παππούς μου έδωσε τη γιαγιά μου μια σακούλα γεμάτη χρυσές λίρες για να μπορέσει να ζήσει εκεί πέρα και την είπε παίρνω τους δύο μου δύο μεγάλη γιατί ήταν μεγάλη οικογένεια περίπου 8 ή 9 παιδιά πήρε το δύο ηλικιωμένοι μαζί του και λέει, είπε τη γιαγιά μου να με περιμένει η Μυτιλήνη αφού είχαμε οικογένεια. Ενίκιασε ένα βαποράκι, καλά, περάσαμε και πριν να φύγει έδωσε μια σακούλα χρυσές λίρες για να μπορέσει να το περιμένει και να... για τα φαγητά, ότι πρέπει να ξοζέψει. Περιμέναν ένα χρόνο, η γιαγιά μου περίμενε ένα χρόνο και κανείς είχαμε ένα θείο, είχε ένα γιο ακόμα στη Γαλλία που δούλευε στο Ρόσε Σνεντέρ, κάναν ανταλλακτικά για τα αυτοκίνητα, τα φορτηγά περίπου, pardon, και είχαν βιογραφία. Ο θείος μου τώρα, για Κώστας Κοριός, που δούλευε στη Γαλλία, τους είπε «Μαμά, πρέπει να είναι, αφού δεν έχουμε νέα από τον μπαμπά και τα αδέρφια μου, φαίνεται κάτι συμβαίνει». Και συμφωνήσαν να τους φέρει στη Γαλλία. Έφερε στη Γαλλία τη μητέρα του, τη μαμά μου, δύο αδερφάδες, τη μαμά μου και ένα μικρό γιο. Και όλοι φτάξαν στη Γαλλία. Ο θείος μου, Κώστας Κοριός, παντρεύτηκε και με μια Ελληνίζα πρόσφυγη και αρχήνη, Κωνσταντίνα Κακτής, και προσπαθήσαμε να μάθουμε τι αν συμβαίνει κάτι νέο από τον παππού μου και από τους θείους μου που μείναν εκεί στην Τουρκία. Περάσαν τα χρόνια, έκανα και εγώ des recherches à la Croix-Rouge grecque jusqu'à 1985, πήγα στη Θεσσαλονίκη και κάθε ώρα, κάθε μέρα περνούσε pour les retrouvailles des familles qui ont été dispersées par la défaite grecque, par la défaite que nous ont infligée les Turcs. Plus aucune nouvelle, donc maintenant c'est fini pour nous. Et alors, il m'a maman, Pandevkin, mon baba, c'est le Cesaro, qui est venu chez Caro, il est chez Caziralia. Et quand on a été préparé à Diralia, il m'a fait un rallye. Πώς ζήσατε στη Γαλλία, πώς μεγαλώσατε, η μαμά σας πώς έζησε στη Γαλλία. Η μαμά μας, είμαστε μια οικογένεια πολύ δεμένη. Οι άντρες συμφωνούσαν κάτι να γίνει για μας, αφού με τον εξάδελφο μου μας αγόραζαν τα παπούτσια
τα παπούτσια. Με αυτό είχαμε ανάγκη από σακούλι, σακ που πάνε στο σχολείο. Αγοράζαν το ξενοφόν ένα για τον Νίκο. Είμαστε πολύ σούδοι. Φαμίλη, τρε σούδοι. Notre force était là. C'était la famille. Si on se corrigeait, au paterasmo. Aussi, on se. Papa Felipe, à Bimitiling, il prenait les décisions pour toute la. C'était pas pour un, c'était pour tout le monde. Et alors, notre force, elle était là. On était grec, on a eu. Bien sûr, on n'était pas riche. C'est une machine plus, hein. Ζούσαμε με την πληρωμή του πατέρα μα. Μα μας δώσαν πολύ αγάπη. Με μεγάλη αγάπη. Αυτή η αγάπη μας κράτησε. Τώρα θα σας πω κάτι, θα γελάσετε. Φτάξαμε σε 6-7 χρόνια. Συμφωνήσαν η οικογένεια πάντα πάλι πρέπει να πάμε στο σχολείο. Μα να σας πω κάτι, εγώ με τον εξάδελφό μου, είμαστε πρώτα εξαδέλφια, με ήταν κομμάτι γιουμό en grec, δεν ξέρω. Δίδυμη. Είχαμε 10 μέρες διαφορά. Παίζαμε μαζί όλοι, μέσα είχε μια αυλή, παίζαμε μπίλιες, δεν ξέρω πώς το λένε ελληνικά. Και μας πήγαν στο σχολείο. Πήγαμε στο σχολείο, μα εμείς είμαστε μαθημένοι να μιλούμε ελληνικά. Αφού η μητέρα μου δεν έλεγε πολλά λόγια γαλλικά. Μιλούσαμε πάντα ελληνικά. Πήγαμε στο σχολείο με τον Φοφόνη, τον ξενοφόνη, τον λέγαμε Φοφόνη, αυτόν τον εξάδελφο, τον αγαπάω. Περισσότερο και από μένα. Και δεν καταλαβαίναμε τι μας λέγανε τα γαλάκια. Μιλούσαμε γαλλικά, εμείς μιλούμε. Συμφωνήσαμε με τον εξάδελφο, δεν ξέρω πώς το λένε ελληνικά, τα πόημα που κόβει τα πόημα, la récréation, στα γαλλικά το λένε, και τους φύγαμε από το σχολείο και πήγαμε στο σπίτι. 5 ώρα, 6 ώρα έρχεται ο πατέρας μου, τι κάνει αυτός εδώ, ακόμα 5 ώρα, τι κάνει. Φύγανε από το σχολείο με το Φοφόνη, δεν καταλαβαίνω. Ας κάτσουν εδώ πέρα τα παιδιά, δεν περάζει, δεν έχει ανάγκη από το σχολείο. Μετά ο Σίος Μοκόριος, έρχονταν και εκείνος. Τι κάνανε αυτήν εδώ, δεν καταλαβαίνετε τι τους λένε, καλά θα μάθουν τελικά. Έρχεται ο Σίος ο Γιώργος, βρε τους κερατάδες. Μας πήρε από τα αυτιά, τον ένα σε ένα χέρι, τον άλλο στο άλλο το χέρι και μας πήραν στο σχολείο. Μετά από μια εβδομάδα ξέραμε τα γαλλικά φαρσί εμείς. Αν να σας πω κάτι, η γιαγιά μου που στο 1939, 40 δεν θυμάμαι, ήταν πολύ μικρός. Άκουσε που οι Γερμανοί μπήκαν μες στη Λιόν. Με στο παλιό το κεφάλι καημένη μου η γιαγιά, οι Γερμανοί ήταν Τούρκοι. Τα τίναξε μια. Αρέτε αμπιάκ. Νόμιζε που ήταν Τούρκος. Θα σας πω, σου λέω αυτό, φοβήθηκε τόσο πολύ, είδε τόσα πράγματα. Έχασε τον άντρα της, τους γιους, δύο-τρεις γη. Έχασε όλα τα. Γιατί είχαν πολλά. De bien, πώς το λένε ελληνικά. Και φυσικά είδαν. Δεν είδα ποτέ τη μητέρα μου να γελάει. Δύσκολα γελούσε η μητέρα μου. Από το καημό που είδαν αυτά. Sono due des choses, vous savez. Εμείς γεννήθηκαμε εδώ πέρα, μας αναστρέψαν με την αγάπη της Ελλάδος, μια μεγάλη αγάπη, γι' αυτό η γιαγιά μου, αν μας αμεγαλώσετε, σαν είναι παλικάρια για το Φοφόνη και εμένα, θα πάτε να σκοτώσετε τους Τούρκους.
Я в 100 хиняни кошев да ми дай. Тесера, стоипа, и мисика, си мисика би я яму, ки пирата максимум, ки дробо е лада. Ам борес на кано кати, и на озишо на фортиго, и на панама за чурала, то феро са педакя, и масана анасарепсан, mais mes amis rallient à rap et il y a des patrices à tous. Voilà. Je vous donne pas les détails, ça sert à rien. Le principal, je vous l'ai dit. Mais sans oublier la France, parce que la France a ouvert ses portes en 1923, 24 ou 20, je ne sais pas. Elle a ouvert ses portes, on lui doit un grand respect au gouvernement de l'époque qui nous a permis de sauver notre vie quand même. Et donc on a renvoyé la balle en 39-40, il y a 9 ans, j'en ai pleuré. Alors finalement, on a bien vécu, il nous a manqué de rien, on n'était pas riches, mais on a bien passé, on nous a appris l'économie parce que obligé. Et voilà, bon, comme je vous ai dit tout à l'heure, merci à la France, parce que je ne sais pas où on serait à l'heure actuelle. Bon, ils ont gardé leur foi, ils nous ont donné leur foi orthodoxe, qui était énorme, énorme. Et c'est pour ça qu'encore moi, bien entendu, il n'y a qu'à moraliser, catholique. Cartésien, c'est pas qu'ils ne croient pas en Dieu, mais pratiquent rien. Donc l'orthodoxie pour eux c'est terminé. Mais pour moi, elle reste encore vive dans mon cœur. Comment ont vécu vos parents ici? Est-ce qu'ils parlaient? Comment ont vécu leur vie de tous les jours? Eh bien, c'était le travail. Nos mamans étaient très économes, gaspillaient rien, rien du tout. On a toujours mangé à notre faim, on nous a toujours habillés, c'était pas chez Hermès ni chez Dior, mais on était propres, on était bien. On vivait bien entendu dans des quartiers que je dirais maintenant que les immigrés ne voudraient pas. Les immigrés de maintenant ne voudraient pas. Nous, on a vécu, on était dans deux pièces, on a vécu à trois, quatre, ça ne posait pas de problème. Au paternas muy dan polico vardas. Que poil qu'on en a bisolia, ça va te prouiller sous l'évan à comme, si on a fait une époque. Et puis, ce qu'on a fait le seron, t'as l'air à nous. Elina fisica, e bene, io ho spume, era una fas mazimas. Ecco nel mio filo tu, imiteramo nei stelli tu fai, e lei sa copso mia domata, perché ho mangiato molto tomata, dice Elina, copso mia domata, c'était à la bonne franquette, come disait il français, je ne sais pas comment ça se dit en grec. Mais c'était, j'ai passé une enfance merveilleuse. J'ai passé une enfance merveilleuse et je ne regrette pas du tout, au contraire, j'en suis fier d'être né grec. Et voilà, bon, j'ai tant de choses à vous dire, mais enfin, c'est des souvenirs, mais c'est de très, très, très bons souvenirs. On a manqué de rien. Nos parents nous ont donné une santé robuste. Je pense que c'était des gens qui sont excès, en quoi que ce soit. Et non, nous avons été heureux. Nous avons été heureux. Mais je te dis, ce qui nous a rendu heureux et forts, c'est encore cette famille bien groupée, bien soudée. Et il y a eu beaucoup de Grecs dans la résistance. Tu vas. C'est pas vrai, j'allais dire au moins. En allant sur Nantua, là où une grande stèle à l'honneur de la résistance,
Il y a des lambrinidis, il y a des cactis, et des fuscodis, et tout ce que tu veux. Donc, ils se sont sentis. D'abord, ils avaient bien compris. Du côté de ma mère, pas de mon père, parce que mon père avait des biens, lui. Mais eux, ma mère, du côté de ma mère, ils avaient énormément de biens. Ils avaient des chevaux de course, ils me racontaient tout, tas de choses qu'ils ont dû tout laisser. Enfin, non, la grande force, c'était ça. Et puis notre... L'amour de l'orthodoxie, l'amour de la patrie et l'amour du pays qui nous a accueillis. Bon, on est venu de bons petits Français, on a servi, mon cousin Corios a servi lui en Indochine, une condition pénible. Nous, après, on nous a appelé en Algérie pour faire notre service militaire, on est parti en Algérie. On ne peut pas dire qu'on était bien vus, mais enfin, voilà, on a passé à travers. Puis c'est tout. Bon, un petit différent sur l'armée française, c'est que moi, mon nom de famille, c'est Lazaro, mais c'est Hadji Lazaro. On avait les Algériens sur le dos, et moi encore en plus, on me traitait de bougnoul. Hadji, c'est pas français, c'est plutôt arabe. Et Hadji veut dire un grec, qui est un croyant orthodoxe, qui est allé en terre sainte, qui est resté 40 jours, je crois, en prière et en méditation, pour être un vrai chrétien. Voilà. Je pense que j'ai fait le tour de ma vie, quoi. Tu as fait de la résistance, tu m'as dit ? J'ai fait de la résistance, oui. J'ai porté des messages pour... Et tout ça à pied. Ni vélo, les Allemands volaient les vélos. Parce qu'ils sentaient que c'était la débâcle. Et à pied, je suis arrivé boulevard Saint, je suis allé jusqu'à mes yeux, Jeanne Herrias, à pied dans la journée. Pour porter un petit message, on m'avait dit, si tu te fais prendre, tu le manges. Je suis arrivé boulevard Ceinture, il y avait la Feld de gendarmerie. Les Allemands qui ont une grosse bavette, là, c'est la gendarmerie nazie, je ne sais pas quoi, avec la mitraillette sur le côté. Et je les ai vus de loin, je lui ai dit, qu'est-ce que je fais maintenant ? Alors je me suis dit, ou tu recules et te coupes en deux, ou tu vas débonner. Alors j'ai décidé d'aller droit sur l'Allemand. Heureusement, il a pas tiré, il m'a vu en civil. Je pense que ils n'étaient pas tous fous quand même, les Allemands non plus. Et j'ai passé, et après il a fallu revenir. Alors après, j'ai vu dans ce voyage-là, la résistance française, j'ai vu des gars allongés sur les ailes des tractions avant, avec le pistolet, et puis dès qu'il y avait un Allemand qui arrivait, tout le monde se gueule. Enfin, c'était des vaillants. Et ben voilà, je suis revenu, j'ai eu de la chance, Lyon était en feu, enfin Villeurbanne était en feu, et ma pauvre mère, alors, je ne vois pas... Je ne vous dis pas dans quel état elle était. Surtout qu'en bas de chez moi, à une dizaine de mètres de mon allée, il y avait un corps qui gisait. C'était peut-être un jeune ou un résistant qui s'est fait abattre. Mais il fallait pas, on ne croyait pas qu'il n'y avait que l'armée allemande, que la Wehrmacht ou la Gestapo. Il y avait aussi la milice française qui était pire. Voilà, bon, à l'armée, je peux raconter une anecdote ? Bien sûr. À l'armée, j'étais dans la marine, on m'appelait en Algérie. Bon, je suis en Algérie, on ne peut pas refuser, c'est pas possible.
On était dans une, à la base, et il y avait une section où j'ai vu d'ailleurs des officiers grecs. C'était la technique du débarquement, les Marines, français, vu à la française. Et nous avions des barges de débarquement. Quand le bateau s'approche à fond plat, la porte avant se baisse, et les fantassins, les marins, enfin, les fusiliers marins sortent du bateau pour aller prendre position. Bon, sur le coup de midi, c'était en plein hiver, on a entendu un appel radio. Et j'ai entendu, un avion en détresse. Le temps était affreux, la mer était haute, et il a demandé secours. Automatiquement, dans la marine, on laisse personne à la mer. Que ce soit un ennemi ou pas un ennemi, c'est la vie avant tout. Après, on règle les comptes. Mais on ne laisse pas quelqu'un à la mer, c'est pas possible. Alors on est parti. Moi, j'ai eu de la chance parce que je suis parti dans les derniers. Et les premiers qui sont arrivés, il y en a qui ont failli mourir parce que c'était un hydravion qui a. Qui soi-disant a eu une panne technique, c'est pas vrai. C'est un avion saboté. Puisqu'il était parti à 100 km avant de chez nous, de Blida, et il se dirigeait sur la France. Donc, il y en a une parenthèse. Si vous êtes en mer, vous coulez, vous avez quelque chose, un bateau ou quoi que ce soit, ne le quittez jamais. Jamais. Tant que vous pouvez vous cramponner, cramponnez-vous. Alors il y en a trois qui sont plus vaillants que d'autres, ils ont voulu partir à 7-8 km avec des vagues d'un mètre 50. Vous savez ce que c'est que des vagues d'un mètre 50? Bon, on les a pas retenus. Si, on les a retenus. Ils sont noyés, bien sûr. Ceux qui ont eu la présence d'esprit de rester sur l'hydravion, un hydravion, ça ne coule pas d'un seul coup. Ça flotte un peu quand même. Alors oui, pour en revenir à cet hydravion, quand il accoste, enfin il revient sur Terre, un hydravion, hein. Donc c'est un avion qui va sur l'eau, qui flotte. Il va contre la vague. Il tourne, et la mer est contre la vague. Il ne peut pas à l'arrière de la vague, sinon ça lui soulève la queue.